皆様、こんにちは。And thank you very much for inviting me at this time. As it was mentioned, the topic is the trends in the implementation of quality indicators overseas. 皆様、こんにちは。本日はお招きいただきましてありがとうございました。海外における医療の質指標活用動向につきまして講演させていただきます。First, I would like to start with the definition of what is a quality indicator for this presentation. まず最初にこの質指標というその定義についてお話しします。And as you can see, basically, one of the two concepts for having a quality indicators is to control or improve. まず、このような質指標の役割の一つ、それはこのコントロールをする、そして改善するというところにあります。And as I was mentioning, the main goal for me during this session is the concept of improving, using quality indicators as a way to improve. で、私のこの目標の一つは、この質指標を使いながら改善をしていくというところにあります。そこに力を入れています。So if we think about improvement, the next 3 slides will give you some idea of what we need to do in order to improve. そこでこれから3枚ぐらいのスライドの中で、この改善をするために何をする必要があるかというところが出てまいります。In other words, which attributes needs to have a quality indicator. つまり質指標としてどのような属性が提案されるかということです。And as I mentioned on the first bullet point is that indicators must measure processes that are standardized. 第一といたしまして、標準化するような、どのような指標といったもの、それがそのプロセスを測定、定量化できることが必要である、しなければならないということです。It's important also to highlight that indicators must be related to quality or patient safety. In this case, volume-related measures should not be considered. それから第2点でありますけれども、この質あるいはまた患者の安全ということに関連する指標でなければならないということでありまして、ですから単なる数量に関連する指標とか測定値といったものだけを考えるべきではありません。In many cases, I have seen organizations selecting indicators in areas where they don't have control, so they cannot affect the indicators. That's not a good practice. 3番でありますけれども、私が実践するにあたって注意しなければならないのは、この組織といったものが必ずしも患者天気に影響をもたらしうるような、そうしたコントロールがないということがありますので、やはり指標を選ぶときにはそこが肝要です。Another challenge is many organizations select indicators where they don't have areas for improvements. また、この改善の分野がないところをの指標として選ぶのではなくて、改善できるところを選ぶべきであります。Goals and targets must be challenges. I have seen in many cases organizations having indicators for years at 100% of compliance and not demonstrating improvements. で、第2点といたしまして、目標とかそうした標的になるものは十分挑戦的でなければならないということ。で、私、いろいろな事例を見てまいりましたけれど、長年この指標を持っているけど、そこは単にその指標を 100% 遵守することばかりに気を取られて、改善に注意をしてなかったということです。One important concept here is also data aggregation, and it basically means a process in place where we can extract data in order to identify or analyze trends, seasonal behaviors, that type of trends. それからもう一つ重要なこと、この指標の設計の仕方なんですけれども、そこではまずデータを蓄積して、そこから抽出をする。そしてそれによって、例えばトレンドを明らかにできるようにする。例えば季節性の発熱とか、そのようなトレンドが明らかにできるようにすることが大事です。
Another important topic is that the organization needs to demonstrate that there was an intervention that improved quality and patient safety. もう一つ大事なことは、組織としてこの質あるいは患者の安全を改善する、あるいはしたような介入があったかどうかということを実証する必要があるということです。In many cases, in many cases, you ask staff, what happened, why you are improving, and they don't have any idea of how the indicator is helping them to improve. よくスタッフに聞いてみて、どうしてこうなったのか、そしてなんでこの改善したのかと聞いてみると、さあわからないということが返ってくるわけでありまして、その具体的などうしてそうなったかという点がないということになる。つまり、指標はそういったことを示すエビデンスになるを基づく必要があります。Another important topic is that indicators must be evidence-based. There must have some literature, some background on why we are implementing this type of indicators. このような新しい指標を導入している背景に、その理由などを示すような科学的なエビデンスとか文献とか、そのバックアップするものがなければなりません。And the last attribute I would like to discuss this afternoon is regarding the need for indicators to have a benchmark. もう一つ大事なことは、こうした指標がベンチマークを持つ必要があるということです。If you are measuring something but you don't know where you will go, what is the benchmark, what is the target, it's very difficult to improve. つまり、どこに向かっていくかという目標とか、あるいはベンチマークがないと、このせっかくの指標がどこに向かっているのかが分かりません。As a side note, also it's important to learn how to use and display indicators. それに付随して、やはりこの指標をどのように使うか、そして表示するかということを学ぶことも大切です。From my point of view, indicators are needed for improvement, and improvement only can be achieved when the whole organization is understanding what is happening. So displaying the indicators is playing a great role. つまり何が起こっているかということを理解できないと、どこに何を改善する必要があるかということもわからないわけですから、やはりその使い勝手というか、使い方を学ぶ、トレーニングすることが大事です。I always mention that quality and patient safety is not the work on only the quality department, it's everybody's role. つまり、この質、それから患者の安全といったようなことが大事な目標でありまして、それがいつも誰かがそこがわからないでやっているということではいけないわけです。Okay. Now let's see two approaches that are complementary that are very useful. These models have been used in other countries, but I would like to talk about the National Quality Forum from the US and the National Institute of Health and Care Excellence from the UK. そしてここに2つのアプローチが出ておりまして、お互いにこれらは補完的でありまして、いろいろな国でこういったやり方があるかと思いますが、ここでご紹介しているのはアメリカのナショナルクオリティフォーラムと、それから英国のNICE、国立医療技術評価機構であります。The National Quality Forum was created in 1999 by a coalition of leaders in the US. で、アメリカにおきまして、このナショナルクオリティフォーラムは1999年に、このさまざまな官民のリーダーの人たちの集合によって設立されました。And basically, the healthcare industry concluded that an organization like the National Quality Forum was needed to promote and ensure patient protections and healthcare quality through measurement and public reporting. そこで特に医療産業関係者なども NOF のような組織が必要だという結論を持っていました。それによりまして、この測定指標、あるいは公の報告などを通して、
患者保護、そして医療の質向上を担保する、促進できると考えたからです。And as you can see, physicians plays a big role here. One of the biggest challenges in many countries is that physicians are not very engaged in these initiatives. In this case, physicians are playing a big role, a very active role. で大事なことは、例えばアメリカの NQF の組織においては、医師の占める役割が非常に大きいということで、他の国では必ずしもドクターがこうした活動にあまり関わっていないということがあるかと思いますが、医師が重要な役割を担うことが大切です。What the National Quality Forum does, basically they support indicators that are considered the gold standard for healthcare measurement in the US. まず NQF はどういうことをやっているかといいますと、これはアメリカにおける医療の測定指標における、ゴールドスタンダードとみなされるような、そうした指標、インディケーターなどを指示しているというところにあります。The other big task that they have is the recommendation of indicators for using payment and public reporting programs. もう一つの活動といたしまして、これらの指標の使用を推奨しているということであります。特に支払いの、あるいは公の報告のプログラムなどにおける使用推奨ということです。So as an example, in 2017, 90% of all Medicare payments are performed based on the NQF recommendations. でNQF の勧告推奨ということでありますが、例えば2017年度におきまして、メディケアのこの報酬支払いに関しては、すべて成果払いということになっております。The other example I would like to cover this afternoon is the National Institute of Health and Care Excellence in the UK. もう一つご紹介したいのは、イギリスにおける作業でありまして、この英国のNIHCE、つまりNICE の活動であります。The scope here is wider, and they are not just taking care of the healthcare itself by the patient population, the welfare of the UK. イギリスでのこのNICEの特徴でありますけれども、この機関というものは医療だけを所管にしているだけではなくて、この国民の患者ということで、この福祉社会的なケア制度といったところまで広範に所管に入れています。The Institute also advises on ways to promote healthy living and prevent, ill health. また、NICE はまた健康な生活の仕方、そして病気の予防、健康促進といったやり方などについての諮問、アドバイスもいたします。And in the next indicator, in the next slide, you can see some key activities of this program. そして次のスライドですけれども、プログラムの主要な活動内容を示しております。Key points are to produce indicators that measure the delivery of safe, effective, and cost-effective care and services. まずは安全で効果的で、そしてコスト効果の高いケアおよびサービスに関する指標を作成する。Identify how indicators can be used to improve outcomes, including quality of life and satisfaction with care and experience. QOL、またケアに対する満足度やエクスペリエンスを含むアウトカムの向上にどのようにこの指標が使えるかということを特定する。Also, they will provide stakeholders and respondents, including the public, an opportunity to contribute through an inclusive, open, and transparent process. また、包摂的でオープンで透明性のあるプロセスを通じて、利害関係者およびレスポンダーに対してですね、回答者に対して貢献をするチャンスを与える。They also are considering the resource impact of indicators and the equality of impact. また、こういった指標に関するリソースのインパクトについて、また指標のもたらす公平性についても考慮いたします。So this is a basic overview of two
frameworks, national frameworks that I have been seeing. And the next slide is basically an example of an indicator inside a hospital. ここまでは国家的な枠組みということで2種類ご紹介しましたけれども、ここから先は実際の病院内における指標の使われ方です。例をご紹介したいと思います。What I try to do here is basically gather best practices that I have seen in many regions of the world and incorporate it into a Japanese environment. 世界の各地域において認められるさまざまなベストプラクティスに関しまして、日本の環境に対して取り込んだものということで例をご紹介したいと思います。I truly believe that it's not good to just import things, but analyze things, adapt things, and base on the improvements on the specifics of the country. やはり、海外のものを直接持ち込むだけでは不十分でありまして、個々の国の状況に合わせて分析を行い、適用を行い、改善して使うべきであるというふうに考えております。So before we start with the example, I would like to highlight basically a concept that is named DIKY pyramid, or the Data, Information, Knowledge, and Wisdom Pyramid. 事例をご紹介する前に、まずは概念的な内容といたしまして、DIKW というピラミッドをご紹介いたします。データ、情報、知識、そして知恵を表します。In my opinion, that's relevant because many organizations measure situations. They design indicators, but they are just staying in the first steps or the first stages of this pyramid. これはおそらく多くの組織にとって共通の内容ではないかと、意味があるのではないかと思われます。つまりですね、指標を設定しても、このピラミッドの底辺のところでとどまってしまうということがあるからです。I call the healthcare industry is having a data-rich, wisdom-poor syndrome, and I will explain this in a little bit. 医療業界におきましては、データは豊富にあるけれども、知恵が少ないという、そういった症候群があるのではないかというふうに思っております。次のページでご説明いたします。Okay, and as you can see, this is a pyramid. On the base, we have data. このようなピラミッド構造になっておりまして、ピラミッドの底辺がデータです。And basically, data is unorganized facts and numbers with no specific meaning. データというのはつまり、組織化されていない事実であり、単なる数字であり、意味を伴いません。Many organizations are just collecting data. They are just having numbers, but there's no further meaning about it. 多くの組織がこのデータを集めている。つまり、数字やデータは収集しているけれども、そこに意味が伴っていないということがあるかと思います。When organizations start to organize, categorize, and condense data, they start converting data into information. このようなデータをきちんと組織し、分類し、また集約していくという作業が行われますと、データが情報に変わっていきます。That's when information starts having some meaning. 情報には多少なりとも意味が伴います。But that's not enough. The third level is knowledge. しかし、それだけでは不十分でありまして、さらに上の段階、知識に行かなくてはなりません。That's when we have information with expert opinion and experience. ここのレベルの情報というのは、専門家の見解ですとか、あるいは実際のエクスペリエンスを伴った内容です。As you can see, this is a pathway that we need to follow to going from migrating from data, information, knowledge, and finally wisdom. このようにデータから情報へ、さらに知識へ、そして知恵へというこの経路をたどっていかなくてはなりません。Because wisdom makes us to understand why things happen and what can be done to improve. 知恵というところになりますと、なぜある事象が起きるのかということが分かりますし、また何をやったら改善できるかというところも分かってまいります。Generally speaking, data, information, and knowledge talks about the past. 一般的に申し上げまして、データ、情報、知識というのはこれは過去のお話です。Wisdom will help us to
make decisions in the future. そして知識を得ることによって将来に向けた判断をすることができるようになります。So I believe that's one of the important things that we need to develop when we are considering establishing a quality indicator program. ということで、医療の質指標というものを設立し、開発し、使っていく上では、このような考え方をすることが重要ではないかと思っております。So let's keep always in mind that the data that we will gather needs to be transformed, and at the end, we can use that data to make conscious decisions. したがって、今集めているデータというものは、最終的にはそれを変換して、我々が意識的に判断をする上で使えるようにならなければいけないということを認識すべきです。One example of how we can organize the data is, as I have here, a form that asks organizations what they need to do in order when they want to implement a new measure or a new indicator. 新たな指標が導入されたときに、どのようなことをやってもらわなければいけないかということを示した内容の書式が、フォームがこちらにございます。これがデータのその整理の仕方ということで一つの例でございます。It's a very simple approach, but that will give us the opportunity to reflect, to think about why we want to measure certain phenomena in our organization. 組織の中で特定の現象をなぜ測定したいのかということを考える機会を与えてくれるような内容です。シンプルではありますけれども、そういったことを可能にします。The next step, as I was saying, the display part is very important. So I always think that an indicator must be like a movie. You know, it's an ongoing process. It's dynamic in nature. So it's important to reflect that pathway, that journey that we are having in such a way that organizations can easily tell us what are the improvements. そしてこの仕様というのは一つの映画物語のようなものといいますか、ダイナミックに動き続けている、変わり続けていくものでありますので、そういった状況の中で現在その道のりのどこにいてどういう状況なのかということが組織にとって簡単に分かるようにしなくてはなりません。One of the organizations that I have seen are very successful are using this approach, the PDCA cycle. So they believe that in each indicator must have a PDCA approach. そしてこの試み、取り組みに成功している組織というのは、しばしばこの PDCA というアプローチを採用しています。それぞれの医療の質指標に対して、プラン、ドゥ、チェック、アクトということをやっているわけです。And I believe that not only the quality department needs to be aware of this PDCA cycle, but everybody, all the stakeholders that are part of this measuring process needs to be aware, and they need to be able to verbalize and understand what is happening. そしてこの PDCA を認識すべきは品質担当部門だけではありません。すべての利害関係者がこの PDCA を認識する必要があり、どのような測定が行われているかということを理解し、それをきちんと言葉で説明できるようにしなくてはなりません。A successful organization on quality improvement can demonstrate that nurses, physicians that works in the front can verbalize, the improvements, can relate to the quality indicators, can tell us what interventions they develop in order to improve. つまり、この品質改善に成功している組織が何をやっているかといいますと、そういった組織においては、看護師、そして医師などが、現場レベルで働いている人たちがですね、実際にこの指標に関して自分の言葉で説明することができる。そして指標に関してもよく知っている。あるいはどういう改善をしたら、介入をしたら改善をするかということを認識しているという状況になります。This is the same format, just completed. So you will have an idea of what information is there, how the PDCA cycle is taking care, what type of interventions they are doing, what type of benchmark or targets they have. そして先ほどの書式に入力が終わりますと、このような形に見えます。どんな PDCA のサイクルがあるのか、どういった介入を行い、ベンチマークは何で、目標は何かということが分かります。And at the end, I truly believe that once organizations are completing a PDCA cycle,
quality indicator needs to be reviewed again. A third party, probably quality department, can make an analysis and a critique of if to measure if the PDCA cycle has been achieved and what will happen next. そして一旦この PDCA のサイクルが一つ終わりますと、今度はですね、この指標に関してもう一度レビューをする必要があるかと思います。品質担当部署の方で実際に内容を分析し、そしてこの PDCA サイクルがきちんと終わったのか、次は何をしなければいけないかというところを確認すべきであります。I believe that quality improvement is a task where we can never be satisfied. Once we achieve good, let's go to be better. Once we are better, let's achieve to be the best. 品質改善というのは終わりのないタスクだというふうに思っております。状況が良くなった、それではさらに良くしよう、さらに良くなったらばさらに最善を尽くそうというところでどんどんレベルが上がっていきます。And I believe that the quality indicators can provide a great framework for organizations to move towards excellence. そして、クオリティインディケーターがあることによって、それが一つの枠組みとなり、組織として最高のレベルを目指すことができると私は信じております。In conclusion, I believe that quality indicators, if implemented properly, are powerful tools to drive continuous improvement in a national-wide level or also in an organizational level. 結合ですが、この医療の質指標というものは、全国的にも、また個々の医療機関の内部においても、継続的な改善を可能にする強力なツールであります。これは、正しくですね、使われればということです。Selecting the approach is vital to the success of the quality indicator program. また、QI のプログラムを成功させるにあたっては、適切なアプローチを選択することが欠かせません。If the approach is not appropriate, staff will start rejecting all the initiatives regarding quality. 不適切なアプローチで導入してしまいますと、スタッフがそのような品質改善のプロジェクトに関しては拒否反応を示してしまう可能性があります。They will not be involved. They don't want to be involved. 自分たちは関わりたくないという気持ちになってしまうわけであります。I call the quality improvement allergy when they are not convinced with what they are doing. So everything that talks about quality, basically they are allergic. 自分がやれと言われたことをですね、やりたくなくてやっているということをやっていますと、アレルギーが生じるといいますか、品質改善に関わるもの、品質に関わるものに対して全てアレルギーになってしまいます。And finally, I believe that quality indicators are part of the continuous improvement culture in all healthcare organizations. そして最後になりますけれども、あらゆる医療機関において継続的な改善の文化の一部としてこの QI を使うべきだと思っております。This is a journey that takes years to implement. まだこの道のりには数年間かかるかと思われますが。Again, thank you for your time, and that was my presentation. ありがとうございました。以上でございます。ご清聴誠にありがとうございました。